Fundo. Ndamera mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, katswiri oimba nyimbo zakwathu Lucky Stars, amene madziwa Lucky Stars anaimba chinafuna mbali ndi nyimbo zina zambiri, mitunda yake ndi imene inayo pano. Ndakuwa ndi program ya Cruise 5 Andamera. Ayi, zikomo kwambiri, ineyo ndasangalatso kwambiri paja dzina ndani. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Ya, ni madaba kuti kodi achakhaza wakodi. Ndo atali unene pakwambira chimau chachikubwa. Ndimene mmemundimvera ndizapezana nawo. Inenso ndasangala kwambiri. Inera Ndamera. Malakalaka kwambiri nditapeza ndi kuti ine kulilungu kwatalika. Ndikachoka pano kagona pandeka, kuchoka pandeka kagona pa baraka, kuchoka pa baraka kana mchewu. Sindikafika. Simukaiya. Ya. Ndiona talondola ameneyo. Talondola ndiponso mwachita bwino ndasangalanso kwambiri. Inenso ndasangala kuonana nanu ndithu. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza mikodi kumudzi mkuti. Ine kumudzi ndikunsanje. Okay. Nsanje yake iti. Nsanje komwe kwa Ndamera kumalaka. Tsopano Munapafikako? Kumalaka ndinafikako. Malo a flat kwambiri. Njanjiso mudakwiriranso kumene kuti. Panopo tikufukula. Munakwirira njanji. Tinakwirira ndetu. Kumanga nyumba njanji kudutsa pakati pa nyumba. Zakhala bwanja ndamira mwa. Pano tikugumula tikufukula njanji yonse panopo ili clear. Sitima izidutsa kumene kuti. Izidutsa kuti anthu azidya nsomba mblanta amuno. Nakafika ku Malaka kumaona kuti Mazambiki uyaona. Pakwathu ndipo mpacha. Oho. Ya. Pachipatala munafika pachipatala. Singathe kukumbukira koma nungu nafika. Kungofika pachipatala paja. Patse pali chinkhangu china chache. Yes. Chinkhangu chimene chikungochilonda ndiye mwapeza nyumbanga. Tsopano ndamerayi popeza pali malo ochedwa ndamera. Inunso nkukhalanso andamera. Yeah. Mutuza chani pa nkhani imene? Ine pa nkhani imene ndikuwuzani chonchi, ine ndine bere yakuchifumu. Oh. Yeah, tiye ndamera ndithu ine ndili mgulu momo. Mudziwa kuti Boniface ndamera. Yeah. Yeah. Sikuti munthu ungachite copyright dzina ya mwini Ayi. Zosathandiza. Zosathandiza. Koma sosakokera kwambiri mwina silu sachifumu so ayi. Ine kutere kupano ndi pa air ngati ndikuna. Panopo ndi pa air ngati ndikunama. Atola nkhani apita kafufuze. Inu mungapanene kuti ndife pa Boniface afuna kunamiza anthu kuti mbala. Ine ndithu ndili mbali yeniyeni akuchifumu kuti zitafuna akadakha kuti ine ndikufunisisa kuti zichite mwakuti mwakuti. Yes. Ya ndikanakha kuti ndine tiye panopo. Ineyo koma ndine mfumu ya zoyimbayimba. Ine ndine mfumu ya zoyimba plus iso ndine bishop. Ndangopa ndi zimene zikuti ayi. Ndinovuta chakaza. Akutumikira ngati ndinovuta. Lero timva zambiri. Timva zambiri kwa Boniface Ndamera mwendo wathu program ya Cruise 5. So ku Nsanje kumeneko kumudzi kobadwira ndikukulira kapena munabadwira kwina kapena kobadwira ndikukulira ndipo kumenekonso nadzachokako koma ndikalebe nadzachokako ndi mwanaso mmodzi. Koma tuli ndi mmene muoneka muno kuti mwadya ma Christmas ambiri ndithu. Ine nabadwa 1951. 1951. Koma ndithu muziona kuti nkhope ndiyophwanyika sinaphwanyika iyayi. Mbali naye yakwera mbali naye almost kufanana naye ndiye. Kachinyamata kalipo tadangamira amene mwalisitizipikisana nthawi mukuva kupathamangizana. Nyamata ndikuti pamene a Boniface Ndamera 1951 kubadwa. 51 kubadwa. Moyo wanu unali bwanji kukula kwake? Moyo wanga unalibe bwino koma zokhoma ndiye sizingalephera pa moyo wa munthu. Ine kubadwa amene nachita ndinadzaluza maso chifukwa cha mutu. Oh. Ya, mutu ndiye amene unandisokoneza kwambiri. Ndiye makolo ataona kuti munthu uyu tisangonsunga pano atithera nsima. Tintumize ku School for the Blind. Oho, ndipo munapita yakuti yakululwe konko kusanje konko. Munali ndi zaka zingati imene munali? Ndimapita ku school ndinali ndi zaka 5. Koma kubadwa munabadwa tu munthu kuti maona bwinobwino. Kubadwa nabadwa ndi bwinobwino kwambirinso. Olonso mene nangoti maso anga asokonekera. Panopo asokonekera kwambiri chifukwa chakukula ere. Koma ndithu mene nangokhala kuti kuyambira mene ndikuona ndachoka ndili mwana mmodzi ndimakwera njinga bwinobwino. Mukunama. Sure ndithu Bible ndikunena panopo anthu akumva ndi pa air pa. Akwathusa kudziwa kuti koma munthu idi ndizoona. Pasakoma paja ndagwirapo ntchito kufakitali ku pre-park. Ndagwira ntchito kumene kuja ndikukwera njinga bwinobwino koma ndiwa partially blind choncho. Partially blind. Partially blind. Diso limodzi kapena maso kumangoona kuti kumangoona kopatali choncho. Yeah, koma patali paja panali pabwino. Kusiyana ndi mmene ndilili panopo. Ngasi panopo ndakula. Munthu ukakula chilichonse chimasuntha. Munthu ukakula chilichonse chimasuntha. Chimasuntha chilichonse chathupi, chilichonse chisachakaza, chilichonse. Timva zinthu. Azi, mawondo, mutu, umapezeka mwatuwa achadi. Kagobeka kaphwanyika. Chinyamata chonse kutha. Kumauza kuti tinali anthu ife. Poyamba mati zatherapo. Osakuchokeraso. Ndiponso sindingathekeso. Ungoti mayi tingosungana kwatsala. Timumire nyimbo munatitse kuti ane nyimbo ija mati aolivane chijungu chili mukayawe. Paradende kuliche ruta mukayawe chijungu. Chijungu alendo aliyepo. Yeyo so nyimbo yachiwiri. Thank you. Nyimbo yochuka kwambiri kuno ku Malawi, koma anthu amangobolobosha sadza kuti kodi amati chani kwa nyimbo munayimba chisena, kodi imati chani? Imati nkhuku yatani? Nkhuku imeneyi, nkhuku imene ndi ya milandu. Efa pamaka azibale ena eti amakonda kudya kwambiri kuposa m'bale wawo. Mukutanthauza chani? Pamenepo ndikutanthauza ngati inuyo Mr. Chakaza, poyamba mumakonda abale anu chifukwa munalibe pa ntchito, munalilova chani chani. Ndi abale anu mukamaona mumati abale anga, chifukwa mumapita nthawi zina kukakuthandizani. Koma tsopano mwapezanu kuti yo mwapeza pena pachi pabwinobwino, ndiye mukakhala pamene paja mumamba kuti inenso nditenge chichi, inu awa anyanya kupempha awa, ndi mamuuza mwana kuti akamabwera kuti mwauze kuti achokapo. Kwenikweni zimachitika kwa munthu wovutika kwambiri ngati ine. Achibale anga, ine ndi achibale anga ochita bwino ambiri. Ndinene pano pa iye andilakwitsa. Koma alipo. Koma kwa basi. Koma zoti andiganizire kuti kuli munthu ku 1 ndi wankuluko choncho, 2 ndi wa blind, zimene zalibe nazo ntchito. Ndiye ukamafika pa tsiku pa nthawiyo, mwabwera cho, apaja mubwera litu kumudzi. Ngodzota kundithamangitsa tu. Iwo ndi ukhale masiku atatu kuti ndibwera mawa. Ndibwera mawa. Zimene zakhala zikuchitika kwambiri. Ndiponso ndaonanso zambiri kuti ndikamakhala mwa abale anga ena acheso. Nthawi imene nali kusakoma, panali sister anga, same father same mother. Ndiye ndimakhala kunyumba kwawo, kenako akundiwuza kuti mwene akuti mukapeze nyumbani poti nanunso muli pa kampani. Koma samanama, mesa muli pa Nanga munthu akangofika kufika inali kumwezanga oyamba. Sasa ndikuicha inuyo kuchoka kwa Ndamera kupita kwa muzikakhala kwa ndani. Pita kangane nyumba. Pita nikuleni. So ndana usana konzekere. Uyambe kuyangana malo. Kuti hayi, tsono chibale chachilima ndiso. Napita usiku kwa house clerk. Kamuza kuti amwene ineyo mundiona ndiye mukandiona mukugaza ine ndine chimozimozi. Ayi. Koma nanga si inuyo mukuoneka ngati a blind peza nyumba ndifani kugona. Inu kodi blind wanu maopsezera nawo anthu. Ndichida changa nanga si chilema changa ndichikani. Tsono nyimbo yamati nkhuku ya andiphunzitsani nyimbo iyi. Nkhuku yako phaya dzako jaya dzako na mamuna ati nkhuku uphe uje iweyo ni mamunako koma mawa mudzandifuna mangwana. Akulalata kuti ndi onyozedwayo ndi amene akulalata. Ndi amene akulalata choncho. Akunena kuti nkhuku yakoyo ipha uje iwe ni mkazako kali iwe ni mamunako koma mangwana mbwenye mangwana. Koma mawa chidabwera mudzandifuna. Chinafuna mbali. Awo ochokera pakhomo pamenepo. Pakhomo pamene poti akulala tiba uthamangisa. Nkhuku. Kodi pesa pati kapolo sakuya kapolo wakuya. Nkhuku yako nkhuku yako phaya dzako. Nkhuku yako phaya dzako. Ya dzako na mamunako. Nkhuku yako phaya dzako ya dzako na mamunako mbwenye mangwana. Sitingayikwanitseni. Mupita mutaidziwa. Nkhuku yako phaya dzako ya dzako na mamunako mbwenye mangwana. Chinafuna mbali chilipo chinafuna mbali chinabwera. Musagaze ndiwagule wakulu. Kodi ndikasamaimba munena kuti wayani mwana kamwani kamwani Tsopano kuti muyambe zoyimba zinayamba bwanji? Zoyimba monga mmene nanena kuti ndinali ku School for the Blind. Kumene koko kunali ka period kena kachoti anatipasa kuti tiziphunzira zoyimbayimba. Ine poyamba kwenikweni ku sukulu kunaphunzira kuchiuja chitoliro chicha. Chicha mayimba madolo chicha. Yes. Nimachikupula chimene chicha. Chimene chicha. Ndinacho kunyumba ndiponso ndinachikumbukira kuti ndichitenge. Zedi. Mafuna kuchitenga ndithu, ndichitenge kuti Tikanafa chitoliro chakhaza kachione. Akachimve kuti timalize bwanji chimenechi, fana amangodziwa za gitara. Sorry. Yeah, koma ndidzachitenga. Chilipo ndithu. Okay, chabwino. Ndi zitatero, ndayimba flute ija, amalemu aja, amalemu Chakwamba, amalemu Kuntumanje, amalemu Oto Njirwa, amalemu Kanyama aja akamabwera ku Nsanje, band inali ya ineyo. Nsanje Harmonizers Band. Marija. Nsanje Harmonizers. Oh, Msanje Harmonizers. Ndiye mayimba ndi chitoliro chimene. Chitoliro, panali banjo, panali gitara, panali babro. Zimene zija. Ndi zimene namba zimene. Ndiye ndiwo ndato kuchitoliko ndipoyira. Ndilowe ku gitara tsopano. Gitara anandiphunzitsa ndi mphunzitsi wina wa Pandamira Full Primary School. Mr. Mbumba. Anandiphunzitsa tsiku imodzi yokha basi. Mukunama. Definitely. Mukunama. Pamene ndikunena pano, ngati ali moyo akumva. Tsiku limodzi. Tsiku limodzi lenileni. Inu munthu, kuti munthu oti saona adziwe kuti gitara. Kungondigwiritsa kuti chala chigwire namba 1. China chigwire apa, ulumpe ugwire namba 3 apa, ugwire namba 4 apa, ugwire chonchi. Koma mwina atitemba toni. Yatuluka sound. Koma kupweteka, zimapweteka poyamba. Oh, zalazi. Ukamadina? Mai, ngati akulasa ndi singano. Tima, oh, ifa mafinya ndithu, mukamafinya sambozi. Ndaona ntokhwima tizalati. Koma ina ndi foja atu. Ayi, ayi. Ndudu tu. Ayi ndithu. Ndudu tu, mtsogoleri. Ayi, mtsogoleri. Eh? Kudina sambo ino. Gitara imene ndithu. Mwana, koma uku akadakha kuti kwatswa ndi poyamba ni masuda nimagwirira kumene kufoja. Manena nanena za ndudu tu manditsutsa. Yeah, koma ndudu acho ndikalekale 19 before. Nanena za ndudu. Komatu ine ndini masomphenya atu, mtsogoleri. Ndadziwa bwanji za ndudu? Yeah, mwina mwache ndinu sing'anga. Tsopano maona kuti ndilowere ku gitara. Yeah, nde Ndigwira gitara unoti ndigwira zikutseka. gitara, ndaona zinthu ndikuta ndiye mphunzitsi akape ata. Okay, gitara ili muchuni, pita naye kunyumba kwanu. Ukayika kwefuka ubwenza ndizaikonza. Ndapita naye usiku osagona. Kuyimba gitara. Kuyimba, kuyimba, kuyimba. Chifukwa ndimangogwira magodo awiri. Basi kupompoto. Basi. Ndiye ndaona basi ndikugwira voice sound sikutuka bwino. Ndapita naye. Aphunzitsi ndabwana naye. Ata basi iwe usagwire bomba, ndiye ugwire pa. Ndiye ukatha uchite choncho. Ndiye kenako uchite choncho. Ukatero ndiye kuti gitara wathana nayo. Ndiye nali ntchito. Kuti mulondoloze mmene. Kuti ndilondoloze. Tsono ndeti dzanjalo limangosaiza lokha, nanga si Limangosaiza basi. Kuti mmene ndasunthira apa apa patsogolo wayate ndu. Inetu ndimatha kumphunzitsa munthu olo sighted guitar. Zikhoza kutheka adika. Bwino bwino Zikhoza so. kutheka. Olo kumlanje School for the Blind nchito imaphunzitsa anyamata matrainees akamabwera. Munthu osaona kumaphunzitsa anthu kuimba gitara. Kumaphunzitsa osaonanso. Osaonanso. Kuwaphunzitsanso. Pakati panadaba kuti amulanje School for the Blind osangonitenga ndikhale mphunzitsi wa ma music yawo kumene kuti Waona. ena apulumuke kuti athawire kuimba, sinzako ndiona ndikuimba pano sindapulumuka. Mwayiona nkhani kumene kulowera. Mwayiona eti? Zalowa ku kampeni. Ah, ya kampeni ndi imene kumene. Zalowa ku kampeni. Usungakhale pano upanda kampeni, zikuvuta, zikuvuta, zikuvuta. Zalowa kampeni. Zikuvuta. Komano kuti anthu adziwe kuti kunja kuno kuli Lucky Stars Band, pamene odzayimba nyimbo zimene achina chinafuna mbali. Panali zina Nacherenga ndine. Pambana mwana movi okula mtima. Wara. Pambana mwana movi okula mtima. Ndaenda ndi mwana okula mtima. Mwana movi umaziwa? Ayi. Mwana woperekeza. Oh, mwana woperekeza. Pachisena timati mwana movi. Ali wakagwira ntchafu ya nkhuku. Thamangira mwendo. Nonga ulendo ngwache. Ngati ulendo ngwake. Ngati ulendo ndwache. Iye ndi woperekeza. Iye ndi woperekeza. Kodi nkhani imene itayima ndisakusokoneze, mundiuze nkhani imene 'cause I know it's a funny story. Chinachitika nchani mwana woperekeza? Chinachitika mwana woperekeza atengana ndi ndala kuti mpanga tiwa ndiperekeze uku. Amene mwakufunsira kumene kukwati eti. Kumbe. Ndiyafika kumene kuja anafunsira kale, ndiye pano tsiku imene aphedwera nkhuku tonka amwene abwera ake. Ndiye pamalamulo akwathu akadya ija chonchija amasiya mwendo. Mwendo uja amautenga mayi aja, atsikana uja apite nawo kakuperekeza nawo kwanu. Adziwe kuti munthu atani analandiridwadi. So anamuuza mwana ase. Basi amamanja kaya simene koma inuseno ngonipeza mubanyi koma ati ayo basamba mene uje mwana cha kusamba samba angofikira ntchafu ja nyama Wanyama bai. Ndacherengwa ndio ndarani ndafoira. Ndavutika ndine. Ndavutika ndine. Kutenga mwana woperekeza mwana movi ndi amati mwana movi ndi woperekeza. Wenana kwa medzalanga. Iye kuthamangira mwendo nunga ulendo ngwache. Medzala dono medzala. Apongozi. Apongozi. Ndapina naye kwa apongozi anga. Anipera khodzo. Iye thamangira mwendo ngati ulendo ndi wache. Takochani nyimbo imene naimba ndine. Ndacherengwa ndine. Mwana woperekeza kungosamba manja uyo ali pachafu. Timve Boniface Ndamera. Ndacherenga ndine. Tamangira nsolo. Arasa mamaja. Poyamba aja mwendo eti. Kajuira kuja nsolo amphende. Nsolo amphende ndi yani. Komasa ndi wangu kuli nda ono ndi wangu. Kumalo ndoza zonse mbaya mati. Nkulu ndi wangu. Sasa pelekeza hapo. Ndiye nsolo amphende. Nsolo amphende. Mphende chakaza mphende, ndiuno mphende. Ndi yani. Tumbi mwezi wa tumbi. Marubi somba tumbi ya. Mwezi wa. Chilani chimechi cha kwathu mati mphende. Oh. Ndi mkulu wacho makakana wonse mbuyawo ndamene. Ndia anazante ngaso kachuli kuti wazulaso. Mpanga chabuno zimezi zata. Tiye kuti. Ba ulendo ukapange pia. Ukapange ulemu. Sifuna za joni. Za bwana. Uyo afika mene kuja. Basi aba sasa nangazi mene ndi jeno nsima sobano. Apo. Swa kuluja. Yachomwecha dani timabere ndeto tauma bwanji timabere ulitonchete mwana uja asamba sati basamba iwe tasamba basi asamba samba manja abanguja angofika sola mpendo uja kati kati de mbali mwachi kuikira mbali ayang'ane mtala uja apita sola mpendo uli mbali mwana kuja. Aya mavuto sawa na nkope. Mukuona munaimba nyimbo zimenezi ndi Malemu Banda ya. Ndi ndani amene aja? Malemu Raphael Banda. Banda. Iwowo munadziwana nawo bwanji? Amene aja timagwira ntchito loze kusakoma. Oh. So ana anandiona ndiwo pa zija zoyamba zima project za cinema, cinema eh? Yes. Yeah, anazandona. Ndamene ndi makhala kumulanje School for the Blind. Okay. Ndamapeza ndi anyamata a blind amene maphunzitsa we. Tili mbali mwa damu choncho kuimba music. Ngwengwe. Ndi zina anazasirira kwambiri kuti kodi munthu isi amene ndimagwira naye ntchito kumene kuja kuli welfare timati welfare ku Kalulu. Yes. Okay. Yeah, ndi anandionera kumene ndipo popita mawa ku ntchito anangobwera pa desk ati ase ndigaire shuga you muno sagera shuga utenge wekha ukanyamuka banako kaakugwira kaakutani ndi zako sadzachule kuti ndakugaira ine ndi shuga muno ingotenga shuga ngati kuifuna tenga ine yayi ndikena kuti okay basi mukatha uje mukabwere pa 12 tikaje tonse ku kitchen locha muna atipita apo ndiye palibe vuto. Ndiye tinatenga nadi kupita ku kitchen tonse fayi amagwira kuje ndikuwero jini. Okay. Amene amauchera pa factory. Inu magwira ine magwira ku white sugar ku packing. Home packing. Kumari sugar matia mapaketi. Kumatseka. Kumatseka. Oho. Kumatseka. Ya timamenya white overall mene muja kachipeka ka white, kavulo ka white. Kumathira sugar mene. Kumathira sugar. Kandama kaje 26 tamba vete. Ndimpache ndizisiyana raya no. Ndikapita kumagita ndikubwera ndikathumba mabechesa tutamba. Ndikabwera kathumba kamafufu majo. Tsono munthu kugwira ntchito mwezi wonse akakupatse 26 tamba vete. Yopakira sugar. Ati. Ndi amaika apa at bonus 10 tamba ati 36. 36 tamba. Zopya tu. Uko pani ndika 10 tamba. Ati. Ndiye basi memu ndi manfuro yako maimwe nakuona ni pa uje pa cinema pa project mukuyimba muli mbali mbali mwa damu yoni ndalaye ndine mati ine ndimayimba kuma suti kuimba kwacho kuti bwanji bwanji simunganiphunzitse wina kwatsala kuti ndione kuti ndimba ndati ayi iwe uli mfulu tikama ndimasa timakona ku company imodzi ukamaweruka choncho uzibwera ku nyumba magitara ndinawo awiri alipo ndiye basi akamaweruka kumabwera akamaweruka kumabwera ndiye kenako kampani yawo inatha mkusiyano ntchito contract ya kampani yawo inatha for inali ya ku South Africa ndiye kenako basi ine kuziona ama every weekend amabwera kumachita kumazungulira panchalo pacho mataveni chancha time yotu zinthu zili bwino bwino mukunjoya tukunjoya kwambiri ife ndi nzango ja malemu olo kuti mutaona manyunzi athu ayo koyambira silimashora nekitayi iya olo pano mudakaphophona nekitayi iya koma pang'ono pang'ono koma iyo sali pang'ono ngarape pang'ono ndi nthawi imene ndiye kudalitu nditu kwambiri mataveni kena kuti napeza contract pa Ndalimakale ini oho ya imene inali bara ya mkulu timati Alfazema ya tapeza mene cha contract olobe ndama inali yochepa komabe timasiyanisa ndi kusakoma kuti chifukwa choti iwo amatipasa every week alese 1000 every week muona pamene ndiye timanuna ndithu nthawi imene cha zinthu zochipa kwambiri namba kugula mipando topinda tija kumachola kukhala pakhonde akusangalala munthu mukuona ndiye basi kenako namuzanzangase tikalimikira muno midzi tiyaluka ukuona anthu akuti nena kuti woyimba ndi achamba ena ati woyimba ntchito yakumwa muwa ife ukafuna kuti tiyaluke tiye tikayaluke mtawa ndime timabwera munomuno mu Blantyre muno ya munomo kukhazikikatu kukhazikika kuti takhazikika tinabwera 1983 oho kukhazikikiratu posabwererakonso kumusiya poyamba mali kubwera kupita ya kupita kena kuona rase kudyerera bwino mtauni kuti timve kukoma kwameko tikakhazikike tikakhazikike komweko chifukwa cha ku Flamingo night club. Yes. Tinali kumene kuja. Bala yotchuka kwambiri. Anadzatitenga amene aja Flamingo. Flamingo. Timayimba pamodzi ndi a New Scene. New Scene Band. New Scene Band. Kuti anali Monson Phuka. Monson Phuka, ya. A New Scene Band. New Scene Band. Yes. Unali ulendo Amos, a George, a Kandero, ndanda. Sha. Ndithu. Afikapo tu Lucky Stars, nde pamene pamuna chikhaliro Lucky Stars Band tsopano. Lucky Stars inachokera komwe kumusi. Oho. Ya, poyamba inali Kombezi River Jazz Band. Ndife kugaza kuti aya. Za Mkombezi zizi. Mkombezi ndi mtsinje. Zipira nazo. Ndi mtsinje umene. Tiye band. Zachi- Kuti dzina band. Ndi anadzapeza ndi nzathu inacho. Sitinganame kuti ndinapeza ndifeyo. Anapeza ndi nzathu inacho, so anali mulangizi wa agriculture. Mr. Jangampiwa late. Ali bandi imene imodzi. Ati imene muzitchula Lucky Stars. Ife tinagwirizana nazo kuti oh yes. Munayimba nyimbo zambiri ndi a Rafael Banda. A Rafael Banda kwawo kunali kuti? A Rafael Banda kwawo kunali ku Kasungu. Oho. Kwa Chisamba. Chifukwa nyimbo ija munayimba ija mumandiletsa kuti ndisakuwe kwambiri ija. Mukachitidwa milandu. Mari ndipotoka khosi ija. Pamene adabwera kuti anthu awa, munthu wakunsanje akudziwa bwanji kuthyola khosi chotere? Chala kuthyola pa nkhwiko chotere zikutheka bwanji? Ndi a Rafael Banda. Ndi Rafael Banda o. Oho. Amene aja ndithu ndi amene andiphunzitsa nyimbo za kumeneku. Ndiponso zoti zambiri muzimva vocal zija na zikakhaza uku kuje ni ku central. Amatsogolere ndiye. Ndiwo. Ya. Oho. Ine ndiyo nandichita backing. Tsopano pano kulibe a Rafael Banda. Pano kulibe. Zinakhala bwanji? Amenewa ndithu basi Mulungu anangowaganizira kuti basi nthawi yakwana, poti munthu alesa makhala ndi nthawi. Poti Mulungu saona kuti uyu ndi mwana, uyu ndi wamkulu, uyu ndi wolumala, uyu ndi wabwinobwino, uyu ndi mfumu, uyu si mfumu. Aya, amangotenga nthawi chikakwana. Ndiye mene amatenga kuti mudakayimba limodzi kapena mudafika Tidakayimba, ndipo ine powatenga akulu amene aja ndinavutika mu mtima nthawi ita, ndipo ndinadzanira kuti basi ningosiya nsindimba. Fwa amene uja pano ndi paye ndithu anali m'bale wanga, osati mnzanga. Fwa nthawi imene kungomuona Banda munthu samakekera wati andamera alipo mpaja palipo mene Makhala anthu awiri. Makhala anthu awiri ndithu. Nthawi zina zache amachita kutenga nsima kunyumba kwache kuyika ngati kukaona munthu kuchipatala. Kubwana naye kunyumba kuti tidyere tonse. Ali nzanga ndikadye naye Nzanga limodzi. ndikadye naye limodzi. Poti nthawi imene nthawi zina ngasi tonse timamenya kaphala. Ndi nthawi zina timatha kusema nokukangana. Anthu amangoyang'ana kuti awa asiyeni. Asiyeni pachibale awa. Zawo zimenezo. Akambiyana. Auna mawa tili tonse. Awa mawa Tikumbatirane tiye. Tikanaye lukatu tikati titenge mbali ya munthu mmodzi tu, anthu anda amodzi basi. Asiyeni choncho. Ndimene timakhalira ndi munthu amene uja anatenga ndithu, anandisiya tikadayimbira limodzi. Pepani. Ndipo tazungulira mwambiri. Pa Flamingo titachoka tinali pa Rhinos. Ku Rhinos tinaphatikiza ndi Shire Highlands. Kuchoka Shire Highlands tinali ku Nkopola. Ku Nkopola takhala pang'ono chifukwa tinali ndi ulendo wa ku Zimbabwe. Tabwerako ndi pobwera kumene kuja nangofikira contact kuchawe. Kuchawe takhalako. Basi kenako tinadzapeza ka peace contact ku Sun and Sand. Iye mwambi tadutsamo ndithu nkuje kabo makako mako ali kabo Makokola. Yes, Club Makokola. Ta perform imene kuchako. Wayani mwana oseka Oseka maliro. maliro. Mukhoza kuyimba imeneyi? Imeneyi ikhoza kuyimba, koma olo nyimbo zambiri ndikuyimba apa ndikungoyimbira time. Inde. Zofunika ujeni rhythm ine kwenikweni magwira uko. Uku. Ndimagwira lead. Ndiye lead ukangoyimba wekha wekha wopanda rhythm. Andikumvetsetsa. Sigwira. Ine ndikadali ndimbe nawo, koma chifukwa cha ulemu kwa inu ndangoti ndisaimbe. Muyimbe na Ndisaimbe mukanaduza rhythm, yeah. Ndikanakuwuzani kuti nditenge gitala izapopolozani munthu, koma iyi mwina ikhoza kutheka. Kwatoko yaiya ingatampweteke. Yaiya ingatampweteke, ngatampweteke. Kusozi mbere kuli nthenda kwatoko. Joe Frank Chakaza featuring Boniface Ndamira. Yeah, Boniface Ndamira featuring Joe Frank Chakaza. Kuimba mprogram ya Cruise 5 kuyeza ndi Boniface Ndamira. Member wa Lucky Stars Band akunena kuti Raphael Banda ochokera komwe ku Kasungu na amene anaimba nawo nyimbo zambiri zimene maona amapanga mix pena akula chisena pena udzakula chichewa pena kuchitumbuka zimakhala zake zimenezo. Tikuyandika kumapeto kwa kucheza kwathu zinthu ziwiri zitatu. Poyamba anthu amadandaula kuti luso loyimba ku Malawi kuno sapindula nalo kufika pamene akadafuna kufikira. Tatiuzani experience yanu. Ndizoonadi panopo munthu woyimba sakupindula. Chifukwa ine maganizo mwanga ndikuona kwanga ndimene ndimakhalira munthu woyimba ndi munthu osayenera kumapempha. Munthu woyimba kati woyimba ndi ntchito ndithu. Ndi experience imene inampatsa Mulungu kuti ikhale ntchito ya munthu woyimba kuti ndi woyimba. Koma kunoko munthu woyimba amakhala ngati munthu osawerengedwa chifukwa cha zochitika za dziko lathu la Malawi. Boma titero ndisabise chichewa, boma anthu oyimba amayika kunsi kwambiri. Monga ngati ineyo wa blind akanakhala kuti boma imandiwerengera kwambiri. Monga mmene ndili pano ineyo sikuti ndikanakhala size ngati mmene ndili pano. Chifukwa luso pano ndikuyimba ndingokhwacha tu, sindikuyimba gitara mmene ndimayimbira. Ayi tangokuita tabwera ticheze inu kungotola gitara imene ali pafupi kumapanga zimene mupanga pansi. Osati kuti za serious ya. Ayi ndithu panopo si za serious. Chifukwa tikakhala za serious ine kwa manduku. Yanga ndi makonda kulimba mwamba. Uku ulivi mwamba ni bale oja. Ndi apa ndikungobera-bera. Uku ndikulephera kugwira kwa mifo cha bala. It's too big. Ndiye luso ya munthu woyimba ndiyovuta kuti munthu imvese. Kwa munthu amene ndiyo sayimba akamaona munthu woyimba mangoona ngati china chachi chitsotso chopanda ntchito. Chifukwa choti zimene amapanga munthu woyimbayo ndimene alira akamazeseza choti amaona ngati woyimba ndani so. Ena amati woyimba achamba. Ena ati woyimba mangu apa ndi anthu opemphesa. You see? Ndiye timakhala ziphinjo zache ndi zimenezo. Ndiye maluso amene tinawo kwenikweni ife akuluakulu amene namba zoti tizimba magitara kale eti ndi amene tavutika kwambiri. Monga ngati ineyo ndavutika. Fuwa nyimbo zimene ndinazo Akadakha kuti zimene zalowa mu album tikugulisa kapena zikugudwa, panopo mwina mwache olo ndithu olo ngati ino Mr. Chakhaza ndikanakugulani basi. Munazona? Munaona amene ndapopolera sound? Koma kuti ine ni madabo sopano inuyo kuti inu anakuphunzitsa ndani kuimba? Okay. Andamera. Ndiye ineyo kuimba kusina pindulirako pang'ono, chifukwa choti poyamba paja timaona ngati mwina mwachi tilimbikirebe, tisafoke. Ku MBC kuja kulima nyimbo zathu zambiri mbiri, koma amangojambula free, osapasidwa kena kache kalikonse. Mukuona pamene pa Mr. Chakaza? Ndiye panopo ndifuna ndakumbuse ngongole imene kuti simundipasa kanga cheche. Koma anthu ayina amanena kuti inuyo anthu oimba ndalama munali nazo, anthu anakupatsani, koma kudya, mamwera mowa, mapangira chani chani. Tsopano pano ndalama zomwe adya nokha kumene munaliko mwadya, mwaononga ndi anthu amene majawo, ndiye muzibwera pano kumadzanena kuti ya ine sinapindule, ine Tsopano munthu acho utipasa ndani pamenepo, Mr. Chakaza? Ine ndine mafunso ndimaziwa kwambiri. Munthu ache amene amatipasa ndalama ife nkuononga, kumwera chacha, kungotipasa kuti andamera tenga ndalama iyi muzidyera kapena muzinjoyera, apezeka kuti ngati akupezeka kusowa sponsor yoti andichite sponsor album. Ndajambula album malemu aja atamwalira eti, muona kwanu yakufikani? Ayi. Muona, muziganizatu pamenepotu ni mavuto okhaokha amenewo oti album imene kadakha kuti akufikani mukuiulusa, anthu ayizindikira panopo itatchukanso kupikisana ndi Chinafuna Mbaleja. Fuka muli ma nyimbo zina zabwinonso zoti kuzimvanso mudaba kuti ayimba zimeze ndi andamera okha, ndi andamera mwaja. Mwayi woti tipeze mwayi woti tikhazikike nkuchita music yathu motakasuka nkupindula naye monga ngako ngati ine kumbali ene zikulephereka chifukwa choti ndikunena choti ma sponsors ndi amene akukhala ngati akuvuta. Munthu woyimba tisiwopempha, chifukwa ukanchita sponsor munthu woyimba sutuyembekeze kuti uchose ndalama mthumba yayi. Ayi. Koma apange yekha ndalama, iwo ungokhala ungogwira pang'ono, bwera kuno apa, lumpha, bwera apa, khala apa basi. Abwera maoda ampezeyo, "Ya, bwana, timafuna munthu anuja maoni maoda, oh, mutipasa mwakuti." Akuimbira foni, Oh, chabwino, mwanchacha kale, ata nchacha mwanchacha banja amaoni maoda, okay, pitani, mukabwera muza ndalama zanu muzipeza. Ndiye zimafunika kwambiri. Ndiye munthu acho simuona ana abwamba umene akwera magalimoto amosa ndi masera. Kodi mukudziwa zoti ana akumakwera magalimoto? Nimesera limapezana ma festival. Ndimaona ngati mune inakudutsani nkhani imene. Ayi, sinandiduse, anakwera magalimoto, mvesa chisoni kwa basi. Andamira. Andamira alimo muja msolo phwanyike. Ine. Nachereka. Ndacherenga mazungofera, ndacherenga, ndacherenga. Achunyuka ndine. Anthu akwera magalimoto. Achunyuka. Wachunyuka. Azanga akwera mbogalimoto. Mwaviona? Anthu anakumangira ni nyumba atu, koma atu Kunyumba atu, ndikuzeni ine pano ndinene chilungamo. Anyamata kwathu anandikonda atu. Ayi, sana kupondeni. Iye anandikonda, iye anandikonda. Zinakhala bwanji? Nyumba tu zimene zichasi kuti zichitike chifukwa cha ndina mwana amene mantuma uja. Mwana amene ndi amene azikoka kwauza anthu kuti inu munthu uyu akukula, munthu inu wa blind, nyumba kunyumba alibe, khumbi ayinayi mtawuni muno ndiosalongosoka, inde kamalo ayinako, koma tsopano inu simungachite munthu kumangira nyumba, simungachite manyazi ndi anthu ayina kuchitira azibale ako kuno kuphiri kuno. Anaitosa mwana mwakuvuta kwa basi. Anthu kuyamba kudandaula. Anthu kuyamba isanathe a month wapezeka ndalama zakwana kale za nyumba. Kenako akundiuza kuti, "Oh, basi, tikamange kuti kunyumba paja, chifukwa choti inu sitingamangenso ku Blantyre, chifukwa choti inuyo mwachokera kuchifumu, kuteko inu muli pa waiting receipt ya kuchifumu konko, mukalephera inu, koma ana anube ali kuti azayenera kukhala ufumu. Tiye mukakhale kunyumba." Nyumba yamangidwa, afika kwa tiye kwafuza ati mwana amene uja ni mwana wapano ndipo ni mwana wakuchifumu, ndinzoona bwana, tikupaseni malo." Tanapereka malo, sutika malo kuti wani ukatani kuti iya kachifumu kuti Mr. Chakaza kuti mufike umene amanga nyumbako. Ine ndingatokuposani inu. Iya, imwe ndiposa kale. Oh. Olo mene mwavalia tayi amava mwendiposa Sipali kale. Mukudziwa, Mr. Chakaza? Ayi. Anthu nyumba amene amamanga ma contract pano ndi pa air, ndikunena chilungamo, sanachite chilungamo. Nyumba imanga nyumba amaplasta ndi doti yochita kukumba pansi. Ayi, usatheka. Achita kuplasta ndi doti yenene yapansi ija. Ndinapita kukachita ine wiring ndalama zanga eti, zimene andichita mikozi pang'ono pang'ono pang'ono. Ndatenga zomwezo, ndapita kachita wiring. Panopo ndikuyembekeza kukachitanso madzi, ndichite abweretu water board andiyikire madzi chani. Koma nyumbayo panopo mene ndikuonera pano, kulowa mkati maferemu amba kugumuka kati. Chaka sichinati. Aya, zosatheka. Nyumba ina amangidwa kumene? Ndithu, ndithu, ndithu. Chaka sichinati? Khonde kakhondeko achita kale maintenance ene achi, exactly sure. Pano pa air pano kunena panopo anthu akumva, ndipo ndinapempha kuti anthu amene anasonkha mmodzi mwa iwo apite akaone. Amva chisoni kwambiri. Nyumba ndiyakulu bwinotu ya zipinda 4 pa sitting pa 5. Ndekulu ndithu, size yanga yabwinonso, woti zidzukulu zanga ya zikhoza kugona inu. Wina uko, ina uko. Makabe gonani uko. Ine ndigona uko. Munthu wakulu ndizigona ndizigona chakumapeto. Ya. Muona koma mamangidwe olo floor pansipo palibe chilichonse, angochita kuzirazira basi, ndikasimenti kwakwakwa, noduka, no mwala, no chani. Munthu woti ineyo ndine munthu woti ndine wa blind, akuti ni maziko anga amene akhala mazikonso. Ofukuka ndi phaziwo. Ofukuka ndi phazi zona, kungoti chonchi yafukuka. Munthu pano mmene ndikunena pano, ndikunenatu ndikumva achifi, nafunsa achifi kuti mmene amamanga anthu a nyumba inu munali kuti? Ati timapita kukauza kuti akuluakulu, kodi simenti imene imabwera ikupita kuti? Nyumba atu sikulungusuka. Ati ayi, ife tikudziwa, ndife tikumanga ndife. Ati amayankha choncho kuti ayi, ife zimenezo basi tikumanga basi, palibe vuto. Mahaskos akati mahaskos tokhanga tumu, ndikukuwuzani, timabagaba tija toyimika tija toti amatenga munthu jeke kuti finya kukanula. Kungopanga chibasi mfano wako. Mwamoto kaleche mabagaba abwinobwino kuti kumanga ndi masukulu kapena kukhoma papa olukaja. Nanga si munthu oti imene munthu ndovutika? Koma ndadandaula kwambiri, koma anthu amene anamanga nyumba, amene anasunga kanga achepe kawo, panopo ndikusonya kumaso kwa Mulungu adalise iwowo, mabanja awo, ana awo, zintchito zawo, mabizinesi awo, ayikize manja mwa Mulungu. Mulungu ndi amene akudziwa chochita. Koma amene anapatsidwa contract iwo, ndawuza kuti ngati ungakhale kotheka akachite service nyumba iyo bwinobwino, wiring. Pochita wiring, Mr Chakhaza, pochita ngalande uko chidothu kuti chonchi phwi. Kugumuka. Kugumuka. Ndikunena pano. Ndachunyuka. Ine tati ndachunyuka ndine. Ndachunyuka ndine. Koma zona iyo chinthu choti ndachita kuthandizidwa, mungandichite jealous chonchi? Ndiye anthuwa ndikuwauza amene anasonkha panopo, mmodzi mwa iwowo anyamuke akaione nyumba imene ilili, ndipo akamva chisoni. Timahasko zingati umu ndithu tammawindo, maglasi aja no poti tu, angosanja sanja sacha, zomvetsa chisoni, ndimafuna kulira ndasha. Ah, usali, ah, ya. Nde ena achita kunikanza iya, ndamene musalire, musalire, musalire. Ndamene. Basi, nangosiya. Tsopano za ubusazi. Zobusazi, nambisa mpingo ndine. Mpingo umene unayamba 2008. Mpingo umenewu ukutchedwa Light in Jesus Church. Light in Jesus Church. Church. Inu munakulira mu mpingo wanji? Ine nakulira mu mpingo wa Catholic. Dzina ya Boniface ndi ya Catholic. Oh, Boniface. Bonifacio. Bonifacio. La ubatizo limene. La ubatizo, ya. Ndimene nakulira. Ndimene Ndiye tsopano taona kuti mwa Roma inde ndi mpingo wanga ndingoti mpingo wakula chifukwa choti bambo anga ndi abatizidwa momo, tonse azilongo anga momo, ya inenso. Ife tinalipo anthu atatu, mmodzi angomwalira kumene chaka chathachi, wamkulu wathu. Tasala anthu awiri, mwana mlongo wanga ndine basi. Inu Koma munali abambo achitatu, mmodzi, munali achiwiri? ine nali wachitatu, omalizawo ndine. Ah, okay. Eya, koma abambo athu mmodzi, ndiye tonse tinakwana 24. Eh? Tinakwana 24. Zinatheka ba? Bambo anga atu anali shasha kwambiri. Nanga si 24? Ndi akuluakulu odziwa ntchito. Adatipula rumatala. Ndati anali busy. Amene ali mayina, ina Jabavu, ina Chindiyo, ina William, ina Chintengo. Akakhala ku Zimbabwe, amakhoma msonkho ku Zimbabwe, passport iso ku Zimbabwe. Mr Jabavu. Akakhala kuno ku Malawi kuno, amakhoma msonkho kuno ndi passport iso. Amagwiranso ntchito mboma apo, ntchito inali ya ujeni, tax clerk. 24 anthu. 24 ana, ife nalipo 24. Amuna 4, akazi 20. Ifeyo. Zidangovuta kuti ena ndakazi pa timu ya mpira imakwana mukanakhala muno. Koma anachuka ndi akazi. Akazi. Tsopano kuti muyambe mpingo. Tsopano kuti ndiyambe mpingo nangogeza kuti ineyo zoyendayendazi tikamayenda mwina mwachi kwenikweni tikamaya matchalichiwa mwinamu amasala kwambiri anthu a blind. Akamaona apaseni mpando ngati ulemu, apaseni mpando kuli kukusala. Ndi nawo chifukwa choti mpingo umene unayamba ndi a blind okhaokha. Naita nanzanga blind wafotokoza bwanji tiyambe mpingo chifukwa ena anu simupita ku chalichi ndi zimene Mulungu sasangalala nazo. Mukumalo a town mukumapempha, mukupasidwa ndalama, mukudya, ndi simudziwa kuti ndalama zikuchoka kuti. Kuli bwino tiyambe mpingo kuti nanunso Mulungu azikudalisani. Ayi, inde. Tsiku athu yoyamba namba uje ni mapemphero athu, chopereka chathu inali 5 kwacha. Munapanga wanu kwacha, wanu kwacha kapena anangopereka? Apereka ni mmodzi. Kuchokera pamenepo timapemphera panja, kenako tata panja akuluakulu pa dzuwa, tiye tizilowa nyumba. Talowa nyumba mwanga redi tapemphera mene muja. Aya, tsopano kampingo kakukula, anthu akudzaza, mundiberamu. Tiyeni kitchen. Ndatengera kitchen. Kenako ndiganize, namva kuti pali pena pacheso pali ministry, ndikayese ministry imene. Ndafika ku ministry ku ndapemphera pemphera nawo. Kenako ndikuwauza aenaji a ministry ko, ine ndimafuna kuti ndiyankhule nanu. Ali bwanji? Ati ife kwathu timapemphera, koma mpingo tinayambisa ndife anthu a blind, koma timapemphera padzuwa. Mudzabwere mutiyendere, ndi timafuna mutithandize ngati kungakhale kotheka mutipezere anthu atimangire kena kachi kuti tizipemphereramo. Ati asivuto ande Mulungu wa mawu achi taona atulukiradi afika tipeza kuti pa dzuwa thukuta ili kuno. Ndelo kunsanje? Iyayi, konkunotu. Okublantyre kuno? Ndiko nkunotu. Oh, kwemetsekula. Oh. Eh. Okay. Sikusanjeso. Oh. Kusanje ete nachoka kuete filitu pacha. Basi kuri. Basi. Kucho kusanje yona komwe. Sinapite koso. Pano ndi munthu wa Blantyre. Ndapita kumene posaidwa paonesedwa malo ndikukachita Oh, mene amaka amanga nyumba ya kumuka. Ehe. Okay. Ndiye chakaza masinjira. Iya, bwana ndinutu. Ngusinjira. Iya, bwana ndinutu. Besa bwana weka wiring. Manyambo mapaketi aya ado. Omanga kuzondani mwazonda chakaza ineya. Ine ni madanda iwa kusinjirira. Makapepa chalichi. Ndekenako auto okay ndaona Mungu ama mwachira mwayi azungu akubwera kuchokera ku America, ndiye ndatenga adzaone okha malo ako awazikwa kwambiri. Mungu amadi wache zinachitikadi, afika nawo anthu aja kuona bambo mzungu kulira paja, mzungu ngwachisoni. Sachedwa kulira. Kuona ba blind choncho thukuta ili kuno. Kulira mzungu akusa misozi. Sorry, sorry. Ndi anati basa promise kuti basi mwezi wa mawa ndalama zikubwera za church yamike pano. Ndikena kuti tona ndalama yabwera kuti itanisa ndalama zanu zabwera, bwera mutenge mukagule njerwa. Church sinathe mwezi ya church yadani yamangidwa, kukomedwa, yatha. Ndi anangwesiya choncho, mawindo oyasamula, simenti okumuka kumuka. Nkhanachi nimene tikunena pano. Mukazima kulondola ndi kwambiri. Kachifua tsoka ikachani. Zogumuka gumukazi kwayi. Kaya. Chalichiso ndati kungomanga chigwa. Kungofika mumva chisoni. Church chimenechi ndini mwamwayi pena paje ndinabolobosha pena paje kupeza kandalama kugula mabagi 6 a simenti, basi kuchitisa floor bwino basi. Kenako abwera mayi ena acheso, mayi amene ndi amene achita mphamvu yoti kuyika mawindo abwino azitsulo aja, maglasi abwino, zitseko zabwino, malimuloko, basi kuyikayika basi. Akuluakulu zipemphera mmene tisanapite, pasanapite nthawi taona anzathu amene abwinobwino alungalunga panopo. Olomota afusa ena akuza iya kwanda amene kuli chalichi, kwanda amene kuli chalichi. Tiliso ni ma branch namba kubalaka bulaka nawonso anatithawa chifukwa chakusayendera, chifukwa cha ma transport mayendedwe. Tatero kumuusu kunditamangako ma branch ambiri. Chifani mali ma branch 7. Maliziro kuti ndi a blind okhaokha. Iya. Munthu wina aliyense akhoza. Mmene tinangoyambamo milungu achochepa anzathu anatilondola. Amene amasogolera zonse amvano koti kuli kwaya tu, olo nyimbo zace za kwaya panopo ndili nazo. Kwa basi kuli kwaya yoti inu simungakhulupirire kuti ndamera kwaya imene njapatali. Ya mphamvu kwaya yeni mphamvu. Yeni ndithu yatsikana paliso ya amayi amvano. So panopo ndekuti mmene mwateremu zoyimbazi mwasiya, mukupanga zawo? Zoyimbazi ngati ndingasiye ndikuti akazanga andithawa 1, ana akomoka ndi njala 2, ineyo ndi aluka chifukwa ndibe chochita. Tsopano kumpingo sungane kuti ndipaseni zakuti sizingatheke. Zoona. Chifukwa choti mpingo suti umapasa munthu chinthu, koma mpingo ndiopemphera Mulungu, kupembedzera Mulungu. Chikapezeka chinthu imangopezeka mwangozi, kuti ati angopezeka cha basi, tagwirani apa. Ya, monga mayi amene ndikuwanena, iye amayesesa. Mayi amene watu amayesesa ndithu. So mwanena kuti ndiye kuyimba kukhala ngati kondivuta. Kundivuta kwache nkuti yakhala ngati khasu paja Baibulo osananena ndiwo kuti osagwira ntchito ya Satani asaje alesaje cha thukuta lake. Ah, very good. Nimagaza mulephera iyi kana kuti osani mali. Ndimasova kaifa ndisamuyo mphamvu kwambiri imene. Ndipo munatachimula nyimbo zina zake, koma apa musina chiro sinapite patali kwambiri. Sinapite patali. Nganache ndimene ndikunena. Zinthuzi nzofunika ndalama. Sungayambe ntchito yoyimba upanda chilichonse ulibe. Ndipo alabamu imene kuti ituluke, kuti itheke, ndi brother uje J Banda. Jai Banda kani. Jai Banda. Jai Banda ni munthu woti ndakhala kundidziwa kuyambira kale kale. Ndinamuwuza kuti abwana, angakhale kuti sponsor sinu sponsor anga, koma ndimafuna mundithandize alabamu, ndimafuna kuti mundithandize ndalama mwakuti. Ati palibe vuto, pita kamuze producer, ndizagwiza naye basi. Munthu aje ndekhayo amene anachita mphamvu zimenezozo basi. Koma ndinawo atsikana ma stage workers amene ndimakhala nawo pa band, Malaki Stars Queens, timatcha Makuruvi Queens. Makuruvi Queens. Makuruvi Queens. Kuruvi, yes. Amamenya working uje stage work ya mtundu ina kuti achakhaza kuti mwaone. Ndima kusuntha. Ndati masera kuiwala kulilongwe. Kuti ni basi. Ndana upina tu. Kwambiri. Kuti ni sindibwereranso kulilongwe. Ndingokhala ndizongoonera izizi. Kuti pamene pandisankhe kapena iya. Koma kusankha. Andinena. Andinena kuti kodi unabwera kuti program yako kumanena kuti udzapanga program. Ndio wamba kuya naso kusankha. Wamba kusankha sangaso. Mwana mofi wokula mtima. Kumati muli pa banja? Ine ndili pa banja. Banja imene kuyambira kale kapena banja imeneyi yanga yoyamba nasiyana nawo. Okay. Pazifukwa zina. Kuli ana kumeneko koma. Ana alipo panopo ningani alipo atatu. Umodzi wa mamuna. Atatu akazi. Zidzukulu ndinazo pakati pa 19 kapena 20. Inuyo simunafuna kuchita zimene anachita matalo kukhala ndi 24. Zimene zija zimachitika kale. Masiku ano zovutatu. Kungokhala ulesi basi. Iya, mukudziwa kuvuta kwache. Udzati ndigwira apa upeza anzako ayatsa kale moto. Yozimitsapo kuyatsapo. Moto wacho umene ndovuta. Kungogwira kutuluka utsi ndikuyaka koma. Zoona. Muona ndi munthu wamkulu ngati chonchi mafunika kuchenjera. Zoona. Osabwerera mbuyo kuti ndiyambeso kumapoyamba ndinayo gulukusha. Mulanje kuli mwana. Kodi kuna kunchaloku kuli mwana. Kwina ndikuti mwambirimbiri mwina ndi mwafesafesa lumwe ndimandamira tambirimbiri lumucheni. Koma tosadziwika topanda mfunda. Tingokhati ndamira pasati apo. Boloso ndamira kulibe topanda mfunda. Kuti tofesaso timakhala ndi mfunda. Mowa munkamwa? Mowa? Ine ndinkamwa mowa osati munthu woti ine ndikuyimba. Mwene ndatchula m'mahotela monsemu. Kuti ukhale bwino ucheze ndi anthu. Katebulo ngati aka. Kamowa kali pambali. Kali pambali. Paja nchewa ni mowa sanadani kwambiri. Amayendera limodzi. Ndimadziwa kwachisambatu ndakhala ku Kasungu. Ndinzanga yoto. Kwambiri. Kwambiri ndayenda mmene muja. Ndende maono achewa chimodzimodzi asena. Ndimodzimodzi. Ndi mamwa. Saname. Pano mudakamwa? Iya, pano boya. Basi. Ndakwana nawo. Fanda mwa mitundu ya mowa. Teacher's Whisky, Brandy, Gin, Johnny Walker, Voliga, ndi ambirimbiri. Achizunguru mukuchula oro. Nanga ine mamwa akachasonga. Iya, akachasonzo mwa. Ine ndimaona ngati kwandamira. Koyamba konkujatu ni mamwa matokoso. Koma mutangodziwa kuti ndirangochoka kuti kundabwera muno town muno. Nkumaponda mwazungu. Aya, kachaso sizingamweso. Chamba murasura mudasa kwanje. Chamba ndi mudasura ndudu yoyamba yechamba. Ayi. Simunasura? Ayi. Chamba ya. Inu chamba chanu unali mowawo? Chamba changa ndi mowawo. Ndipo ine ndinafika size yoti ndikakhala ku nyumba eti ndimangotumana. Tamanga kupitisi ukatenga vele muti atubwere nayo. Abwere ndidule katikati mtenge Coca-Cola ndisakanize basi ndizimwa pa nyumba atu. Ngati ndalama zalichepera ndilibe matumana atenge mapaketi 8. Achibuku. Kapena mapaketi 6 achibuku abwera nawo, basi ndizimwa. Timalize Cruise 5 ndi Boniface Ndamera. Ndikupatsani kanthawi pang'ono mungopereka uthenga kwa Amalawi amene amakukondani chifukwa nyimbo zanu zotchuka, kena kumanipatsa nyimbo imodzi yotsekera program. Ine uthenga wambiri ndilibe. Uthenga ndoti ine munthu zinthu zikanandivutabe, monga mene mwanena muti simapapezeka ena kukungoposa ndama kuti munjoye nazo, mumwere chanjani. Pamene ndili pano, saizi amene ndili pano, sindingasoweseso ndama. Posowesa ndama panali pompacha, koma chikundivuta kwenikweni panopo ndi one sponsor. Nditapeza munthu woti akundigulira zida zoti ndiziyimba, ndipitirize luso anga, zipitirira kuyena kumathandizika. Fa ndikatero ndikuti kupempha munthu sindzapempha, fa choti ndapasidwa kale mkodi. Two, ndakhala ndikupempha ma station ambiri, mafuna kwambiri bwana Chilima, vice president, amene sikuti kapena ndi abale anga, sikuti ndi anzanga, koma iwo amandidziwa, ine sindimadziwa. Olotera kuti tapita ku State House ndizochita, amabwera zandipasamo misanami, amabwera, "Andamira mulipo?" "Mukadayimba?" "Bwana, ndikadayimba." Koma kuti kumene kuja sunganene zambiri tu, sungafunse kapena kunena chilichonse, sizingatheke, fa kumene kuja ndi malo ena achiopatulika. Njira yoti ndione nawo akulu amene ikusowa. Sikuti ndikufunako kuti wandifunire ntchito, koma ndi personal issues yanga imene ndinayo mumtima yoti ndifotokoze iwo, zindikanike ndekha, kapena mwayi ngati ulipo zitheke. Koma ndi zimene ndikufuna ine zilipo zikuti ndiapemphe, ndikhale nawo pamodzi, ndiafotokozere iwo. Ngati mwayi ulipo andichitira, ndiponso sindikukayika, fa inakula chandimaziwa. Ndikupemphanso kuti amene andimangira nyumba, ndikuwathokoza kwambiri kuti zikomo chifukwa cha kuzipereka kwanu. Mwachosa ndalama zanu, kangachepe kanu, kumpasa munthu amene si m'bale wanu, ndi chinthu chachikulu kwambiri. Mulungu akudaliseni. Koma ndikuwapemphanso makontrakiti atamanga nyumba imeneyo asendeze pafupi, kamene kuti amene anasonkha ndalama zawo kuti amange nyumba akafike ayione nyumbayo, kuti kodi nyumbayo munthu imene ammangirayo inthandizadi. Chimene ndimafuna kwenikweni kuti ndipereke uthenganga ndi umenewo. Tipatseni nyimbo yotsiriza. Yotsiriza sopano. Hello, friends! Do I have big news for you? Join